Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Primary London. Village, yuh know. Wi nuh really have no crime in yah, people. A just nice village, yuh know. Nobody nuh really a kill nobody and rape nobody, yuh know. Yuh see mi a seh? No time. Wi live together like one inna dis. If yuh nuh chat to mi, I don't know. Dat a one life. Dat deh all over di world. Yuh see? Nobody nah fi yell. Yeah, man, but nobody nah fight nobody and nobody nah kill nobody. Yuh see mi a seh? Wi a live happy life, bredda. Anytime. Dis a likkle primary, dis. Di primary school, di people. Yeah, nah. Yeah. Gumboot Primary, dis weh kids dem wear di brown uniform, yuh know. I mean, pickney, yeah, grandpickney dem. All our pickney dem go deh so, niece and nephew dem go deh so. Dat's weh mi granddaughter, dat's weh mi daughter go a school. Go deh so. When wi a go a school, dis nuh mek it. No time. Yuh see it? Yeah, man, so a so it go, people. A wi village weh wi born and grow, yuh know. Dis a next door to Norwich, yuh call it Stony Hill. Yeah. Norwich deh over pon di other flank. Yeah, right across di hill. Yeah. Live wi live yah, people, mi nah. And wi nah lef dat. Born yah, man. Whole a Portland ground. Born yah, wi nah lef yah. Come from now, come here, wi born here. Remember good, no man, see di people yah so, di river, yuh know, man. Go wash car, people dem wash di car dem, yuh know. See it deh? Right now, yah so bad and wi waan fix yah so, 'cause yuh see how it look. Wi waan fix yah so fi mek di vehicle dem have a better going up, yuh see. Yeah, wi have to work pon dis. So yah so always a give yuh a problem. So wi have a plan fi people weh wi a seh wi just want some material. Do yuh ting down, yuh know. Do yuh ting down deh so and fix up di part deh. Fix up di part deh. Nah, dis nuh look good, yuh know. Too much a wi live up yah fi know, so. It a mash up di vehicle right yah so, yuh see. And I seh if wi cyaan get a bridge yah, wah wi haffi do? I just go and maintain di ting and mek a better driveway cross yah so fi wi, yuh understand mi? Yeah, man. Dat's how mi see it, yuh know. Wi cyaan go more. Miss Maxine, good evening. What, Max? Yeah. Just talk to moms. Yeah, man. You good, girl? Yeah. Yeah, man. Yes, Kathy, yeah. Deh pon Bumbrooke Road a cruise. Understand? Yes. People deh pon di Bumbrooke Road and all, yuh know. Travel, yuh know. After just some cool evening, I feel like wi can walk and talk. Yeah. Communicate with fans, yuh know. Makes sense, man. Yeah. Man, mi a go see mi bredrin Wayne a knock one inna di evening, yeah. Man, wi regular a knock one, yuh know. And look like him deh dis evening. Wayne! Nuh deh. Nuh deh deh. Rasclaat him deh deh. Wi deh yah a shout yuh, a see if yuh deh bout, yuh know. A knock up something. Hey, mi a go ask yuh a question now. Why Andrew Holness a lock wi down like dat? No, no, yuh nuh argue wid mi bout Andrew Holness. A him a Prime Minister fi di country, yuh know. Yes. Rastafari. Yuh cyaan do as yuh like, yuh know, yuh go jail. Sell man beer now, miss, please. So, man, two hot one and one cold one. Where mi go fi house go look fi yuh, yuh know? Go fi mi house? Yeah. Go fi mi. I don't know. No. So, mi a go ask yuh a question now. Ask mi, ask mi. Andrew Holness respond to di country. Yeah, yeah. Yuh never know. So why, when Father God a seh pray to mi? Father who? God seh fi pray to mi, dem nuh waan pray to him. And dem a pray to Andrew Holness now, seh bout vaccines. Andrew Holness a don. Nuh mi don. Yeah. Him a pro God. Yeah, him a don. Alright, sir. Cyaan do nothing fi stop pro God. Alright, alright. So yuh come in and buy, good evening, Princess. Yeah. Yeah, because yuh come in and talk to dem, and mi want, and mi a man. Yuh like bottom? Greetings, man. Yuh like bottom? Weh yuh a go? So weh yuh a go? Weh yuh mean weh mi a go? So weh yuh come and look pon di nice lady when yuh come to dem? So yuh fi talk to dem first before yuh come to mi. Bumboclaat, weh yuh a go? No, but yuh come to mi. Yeah, yeah, yuh come to dem. Look here, look here, look here. A yuh we a look for. Anything wrong with it? Yuh want it? Yuh nuh have no clear package. Black. Hey, my brother, what's up, man? Black one. I'm alright. Hey, yeah, what? So, we beg yuh one beer now, we. Oh? Beg yuh one beer. Sita, give this. Wah gwaan? Thank you, sir. At least yuh have big God and love. God and love. Go ahead, cat. Don't worry about wah gwaan inna di world, man. Yuh cyaan manage. Yeah, yeah. Because, cat, now yuh know something, yuh know. Think about yuhself. Yuh know di greatest thing in life? Yeah. Mi tell a man seh mi plant a lot. Di greatest thing in life. And life, and cat, mi have it. And cat, mi have food a free. Have what? Food. Yuh see it, yuh know. I don't want dem deh fi eat. People like a KFC and McDonald and dem place deh. Yuh damn idiot. Yuh a idiot. Talk yuh things dem. Talk which things? Who a eat dasheen and cocoa clot and dem? Me and you, me want piece rice. Body nah eat so, man. Fry, fry. Body nah eat so again. Check 11, man. I know people a eat so. Yuh idiot, man. A chat, yuh chat too much, man. Advertise yuh farm fi sell food and advertise KFC and see who sell more. Me. Plant a porridge and peanut. Yuh weak. Don't worry yuhself. Yuh get sale, yuh know, 'cause yuh have few natural people. Yes. But how much are we? Yuh in deh too. Yeah, yuh get a dollar from mi, yes, 'cause mi cook a mi yard, yuh know. Yes. Oh. 'Cause yuh eat KFC? Unless somebody buy buy piece and mi don't feel like tasting. Right, right. That sound good. That sound good. That sound good. Mi have kitchen, eh? Yeah? Yeah, bucket? We have kitchen. If I buy di bucket, I leave yuh live deh. No, man, we buy di people. Buy Jewish people. Yeah, di bucket and shirt up. Nah. Go deh pon trip. Regular, man. No, sir. No, no. Pan chip or just di KFC fi lunch. Mi cyaan nyam too much egg. Yeah. So who want to take one? Who want five and six? Yuh can eat piece of egg too, yuh know. Yeah. Yuh live pon it. Yeah. Time fi everything, man. Yuh think about that, eh? Yeah. Yuh cyaan get trust yuhself. Supposed to, 'cause yuh have see him daily. Mi nuh have a good name. Yuh take so long fi answer dat. Mi nuh have a good name, nobody answer. Nobody answer, man. Him mek mi second him before him. Yuh take too long fi answer. I don't name di man seh. So if yuh cyaan get trust here. No, sir. Okay. Why yuh nuh pay good? Bartender, we is a good customer. Miss, Wayne is a good customer. Feel free fi express yourself. Hey, no customer. Miss, Wayne is a good. Yes, oh, thank you. I'm a customer of God. Go on, Wayne. Go on. Yuh get recommend, Wayne. Yuh get recommend. Yuh know, what about JP, though? We nuh come. We nuh JP? Right. Oh, excuse me. Mi never know we nuh JP. I look what documents mi have to sign. Yuh know JP? Yuh come in and come see mi, mek yuh know, come seh, Wayne, drink one Dragon. Mi never offer yuh nothing yet. Yuh always order weh yuh want. Well, so mi can order a Dragon? Then mi nuh do it before yuh. Mi can order three beer. Give mi a Dragon pan a bill. I want mi did order three beer before yuh, yuh know. So mi can go ahead. Yeah. Yeah. We are brothers, yuh know. We grow together and everything, yuh know. No, but I believe I three a we alone, people, or yuh tell mi? Tell di people dem seh a nuh three a we alone, brother. And I've got mi and Brooksy, mi and Winston. Call out mi people dem. Sonia and everybody, all of we. No, Sonia nuh inna family. No, Sonia, what's your name again? Wrong set of people yuh a talk. No, man, no, Sonia. Where yuh want to, where yuh want Sonia? Just take dat deposit tonight. Can't believe di man nuh memba mi likkle baby sister. Mi a gwaan like seh mi a go gwaan like seh mi a go go and bed and dream about people. Yeah, mi nuh know yuh a go memba. Just take it fi a puzzle tonight. Yeah, nothing wrong with dat. Hey, princess. Oh. Yeah, we a smoke. Can I smoke now? Di two a we have, di two a we have same nephew, yuh know dat. Jason father batman. Jason, yuh a, hey, Jason, Jason uncle. Yuh a down to earth uncle, yuh mi rate. That's part of it. Oh. Peace over deh so, but it can bun, but nuh something nuh all of night, but it can bun. Hold on now, seh mi a bad man growing up all Brooks, yuh know. Hold on, seh mi a bad man growing up, yuh know. Nobody nuh tek dat from yuh, Wayne. Eh? Yuh know still have a brother-in-law. All yuh know too, yuh know. Yuh want mi fi get it fi yuh? And all dem two likkle baby, and all yuh know dat too, yuh know. Seh mi grow up, seh mi a bad man, mi know seh mi a bad man. Ah, yuh a send mi out. Mi cut out yuh clothes right now, yuh shoot people. No, but yuh never see mi no money inna mi hand, yuh nuh know if none inna mi pocket. Yuh nuh see mi wid none inna mi hand. But yuh a send mi out, mi a seh, yuh ask mi which party deh, mi a tell yuh which party deh. So yuh a go give mi. When a Mongoose a fight all my brother dem and Irish school, yuh know, Chris and all dem, yuh give mi di money, I'm gonna get. Throw dem all down a gully deh, and mi go deh go defend, yuh know. Okay, but I don't have any money. Yuh understand? Oh? Okay. Nah, man, dem free di Mongoose. All Tipper weh dead, yuh know. Eh? No, man, Brooks a my, man, Brooks a my general. Yeah, Brooks a my general now. Sometimes mi just deh a some place and mi just tired a deh and mi just move and move again to somewhere else. So lucky mi did seh mi a move and see yuh. A once man beat mi up and a blacksmith. Mi who, miss? Can't anybody ever night up a Lovely, man beat up mi blood. Mi never did, mi never did. It all lie. Man never beat yuh up, yuh know, too lie. Yuh collect fi dat? Yeah, man. What yuh mean, man? Mi did have a nearly half kill him. Thanks. Yeah, sell good, yuh have good price, yeah, man. Beat mi up, man. Mi did have a nearly half kill him. Man knock mi out and mi haffi dead and yeah, mi did when mi never dead, man. Mi know dem up a jail. Yeah, yeah, yuh did it. Mi seh mi wasn't there. Yuh a go tell mi seh mi did it. Mi know dem up a jail if mi did there, man knock yuh. Him did it, Wayne. Tell him again. Stop yuh fuck up. Mi seh, hey, mi seh Paul beat mi up, but mi seh man give mi some bone. Every lick man lick mi lip off a ground. Mi never did that. So what cause that? What? Yeah. A what cause that? A bad man a yuh. Mi seh, man. Mi bumboclaat. Man a fire go on. So when did a beat yuh so far? No, man, mi seh Coolie go buy some liquor up a Lovely and all dem thing, and Coolie come back and tek mi money off and buy mi drink. Mi seh, Coolie, nuh give mi change before yuh give mi liquor. Why him tek it? Tek di change. That's how mi just go deh. Oh. Blacksmith come get di barber and ask mi question and give mi some bumbo story. Pussy hole. Some rat inna lick, yuh know. What? Mi just come up and bicycle. So yuh did see mi did it? Yes, man, yeah, yeah, man. Mi did it? Yeah, man. No, come, mi can't recall dat. Mi never see no man. Everywhere mi and yuh go, mi see yuh beat up people and we haffi a hold yuh and stop yuh from fight. Mi never deh nowhere and see nobody beat. Mi never see dat yet. Mi can't recall dat. Respect and manners. From Captain we deh. From Captain we deh. Yuh never deh nowhere, yuh deh a town. None a we never recall dat. None a we can recall dat. I alone know about dat. Yuh deh? Nobody never beat yuh. No, sir. Weh man do? Mi did it. Weh man do? Mi nuh waan talk pon di camera, but yuh nearly cut up di man tribe. No lie, man. Remember seh a nuff place mi haffi tek yuh knife off a people belly. A nuh mi cut him. Yuh remember? 'Cause mi go a courthouse and win di case. And mi tell di judge seh him drop on yuh knife. Remember last time and mi mek yuh nuh kill Baller Man over knife? Never on a knife. Never on a knife. Yuh remember? Him did want him beat Baller Man. Baller Man nah no principle. Mi nearly kill Baller Man. Yeah, oh, yuh di other one deh, anybody a know more. And mi nuh liar. Mi nuh know what mi nuh know about. Mi nuh know when di man did beat yuh. Mi a tell di truth. Yuh want mi to tell yuh? Well, yuh hear about it though? No, a di first. Good day. Too late. Good evening. Tipper, weh yuh a do? Good evening. It too late. Yuh know seh a video, we a video. We a shoot, yuh know. She nuh mind, 'cause she see di camera before she walk in. Ah, wow. Pose fi dat. Pose fi dat. Yeah, anyway, mi deh camera, we on. Sorry, I just said go 'cause mi deh pon camera from deh, yuh know, nuh nothing fi mi video last night up so. Okay. Up a candlelight. Yeah. Yuh di whole a dat a show so. Listen. From morning, dem a tell mi seh dem get mi. Wow. And yuh come back pon dat one now. I'm Yeah, di body a shake, yeah, but I want to, it's a good view. So, Cat, yuh nuh like see this? It's a good view. This look like a, oh, correct. Oh, I nuh really got mi come out, but mi nah have a problem seeing that. Oh, oh. Yuh understand? 'Cause yuh don't blind. Nice look, yeah, then mi can go now when I want see woman. Good luck, good luck. Yeah. Mi nah have no problem. Because mi da plan fi left, yuh know, we need to So weh yuh expect? So mi shoulda just be touch it so from mi see di woman and turn it, yeah? No, up a candlelight. Which candlelight? No, Reggie? Reggie, Reggie a Candle Light. It's Reggie. Kitchen now, weh dem call it. Oh, Spring Bank. Yeah, fi Spring Bank top. Django. No, sir, mi nah go so far. Oh. Django. Oh, well, nice, man. Mi and Chippy know who dem a talk. Yeah, Chippy, yeah. A go up deh, Chippy. Yuh top fella deh deh. I don't never reach up deh. Yuh top fella deh deh, yeah, sir. Yuh broke too much fight. Yuh don't know nothing about mi, yuh know. Yeah, who nuh know nothing about yuh? Mi and yuh nuh go no grave digging and a dead yard and yuh nuh broke fight. Like, mi broke fight up a human dead yard? No. No, 'cause that's how your community. And yuh nuh really try fi spoil. No, yuh nuh spoil that. But mi and yuh go cemetery, yuh broke fight. What kind of fight we go country, yuh broke fight. What kind of fight? We go funeral, yuh broke fight. What kind of fight? We go party, yuh broke fight. What party again? Nuh box down people. Yeah, we are the idiot. Yeah, police haffi involve and all dem something. Mi nuh know if nobody mek mi. No, last night. Last night. Mi nuh really give no bad reputation. No, just give a reputation as a good fighter. No, good fighter. Yuh fight anyway. One big, yuh nuh afraid fi fight. Mother and son. Yes, in a sense, yuh nice, yuh kind, yuh nuh mean, yuh know, yuh understand mi, but yeah, yuh really fight. When we cry priest, yuh will broke war. Him quick fi fight, yeah. Him quick fi fight. Yuh will fight. Mi nah. So, Cat, yuh think mi a go see a man a argue wid yuh now? Yuh can't tell him left that alone. No, maybe yuh go lick him. Man, that a tell her tomorrow, man. A mother. But Cat, if mi ask him weh him a trouble yuh supper, and him can't answer. And him can't answer. Now get a box. Yeah, two in a one. Two in a box. Him a go do it more than that. And that we nuh want fi happen. That we a try fi avoid. So weh him a trouble yuh for now? Thursday too, the man and son, remember? Hear mi voice. The market. The man. We don't want ever still ignorant like one time. No, sir, mi a swear to God, mi tek away temptation from mi, yuh know. I don't want to go ignorant there. Yes, that is, that is. So that mean if yuh pass the box, yuh can't hold the box. If yuh pass the box, yuh can't hold the box. Yuh stop gamble. The man and give people dem in the market, man. Yeah, 'cause that kind of make we ignorant. Yeah, man, like people dem weh yuh gamble with. My money I go spend for them fucking man. Yeah, I have a drink. Yeah, yeah. Mi nuh gamble again, yuh know. Mi play games. That did alright too. So if mi find the type people dem weh mi can play games with. Yeah, man, mi deh play games. Mi nuh gamble like the man dem weh come a work. No, no, mi play games. Nice people, nice people. Yeah, mi just like fi have happiness, yuh know. So anything weh mi a do, if mi can't happy inna it, mi nah do it, yuh know. So if mi haffi a threaten yuh when we a gamble, mi nah play, yuh know. Nah pint up inna yuh face and mi haffi carry mi knife and all dem something, mi nah play. But mi nah no time. Mi suppose to carry a games. And mi order weh yuh a drink and yuh order weh mi a drink. Yeah, yuh see right now. And we games. Yeah, yuh see right now. Who win, win, we have fun, yuh know. Yuh see right now, mi nah no argument with nobody, yuh know. So I leave for that one, I hold back. Yuh know what I'm saying? No, I still have something. Yo. Cat. Yo. Mi nah no argument with nobody right now. That's the best. You hear? That's the best. But Cat, mi nuh throw down mi guard still now. Which? Mi nuh throw down mi guard now. Wish mi coulda do that the way. Wish mi coulda do it, I mi a tell yuh what mi a do. Mi nuh appreciate it. Mi appreciate fi know seh yuh done with certain things, yuh know. Certain kind of liberty. We nuh inna that no more. We a big man a road, so yuh haffi ignore things. People always a go come with negative. Yuh get the grabber? If yuh catch a man off a yuh ground, yuh haffi kill him. Then yuh a go kill hungry man? No, man, yuh can't kill a hungry man, man. Yeah, him never did a think that way. Him just come look something fi him belly. So weh yuh a go do? Kill him? Tell him nuh do it again. Tell him seh when him want something, him come beg. Mi nuh know. Nuh mek sense yuh kill him. But sit down out, fuck, we a go gwaan, yuh understand? Yeah. So yuh waan kill him and hide him? Wah a go happen to yuh? Yeah, yuh conscience a go kill yuh. Listen! Yuh waan plan. Hey, yuh hear mi? Yuh kill him. Fuckery must gwaan. Fuckery a go gwaan. So yuh just tell him seh yuh want no bredda. When yuh feel like yuh hungry and yuh want a plant, come check mi. Yuh will get all two. Nuh bother thief, man. Yuh do what? Kill him. No, man, I just talk, yuh talk. True mouth free fi talk, man. Yuh can't do it. Wait, mi nuh believe weh yuh just said over here. That nuh sound like a something weh yuh mean. Yuh nuh think yuh kill a whole something? Don't kill hungry man, Jackson. Yuh nuh mean that. Yuh nuh mean that. Yuh nuh mean that, don't, bredda. Yuh nuh mean that. Yuh hear weh man look pon mi and tell mi seh? Yuh nuh mean that. The man seh, "Daddy, Call mi phone, "Daddy, a who yuh plant yuh ground?" Mi seh, "Wah kind a question yuh ask mi? Nuh mi alone plant mi farm." "Daddy, mi see one man down deh, yuh know. And up three plantain. And I have one next one fi gone up in and put inna bag and pack it, yuh know." So when yuh pack it, wait nuh man, wait nuh man. And when di man pack it, mi stand up and watch him. Till him turn up pon Mikey live deh so wid it. Yuh understand? And mi seh, "Den wah yuh do?" "Nothing at all." So mi come so and call, mek two call. When mi mek two call now, when mi mek two call, yuh know, yuh understand? Wayne, mi nuh have nobody fi come. Wayne, memba a video, yuh know. Problem dat, yuh know. Wait up di man, my man talk, man. Alright, yuh know, when him something deh now, when him mek di call now, dem seh dem see him a come out wid one bag, two bag, three bag a something. Bag a market. Three bag a market, yuh know, man. So mi go to mi bredda and mi seh, "Mek mi tell yuh dis, yuh know. When first yuh come and seh mi lion a young one dem cut out." So, hear wah mi a seh now. If him want him come and ask mi, come ask all di while, mi gi him. So come and ask mi, I will give it. So don't give mi a lie. Mi a go ask yuh something, yuh see. Yeah. When yuh did a plant di ground, yuh never tell yuhself seh yuh a plant dis, dat yuh pickney dem nuh hungry? Yes. Well, come and come video, that's my mom. Yes. Yuh know, yuh know weh yuh see di problem. Alright. Next time mi go seh something inna dat mean yuh a plant fi all yuh youth dem nuh hungry. That's why dem have it. One mi plant. Yuh can't cut it. Mi nuh plant fi mi alone. Because can't yuh see mi a pass? And seh we beg yuh a plant. Cat, mi a chop dat and gi yuh. Yeah, but mi a go come round deh one day come cook. Mi nuh waan cook inna no room. And dat mi know too. And we nah go want nothing. Mi nuh have no labor. Hey, mi nuh have no labor. We nuh want nothing out here, bro. Yeah, mi just tell yuh come my ground come cook. And yuh cook inna my farm, nuh come. No, we just want show up. Nuh come. We a show up here. Yeah, enough. Mi plant corner. Mi can grill better. So when we seh when we a forward come cook, wah fi bring? Nothing at all. Grater. We nah can a food, yuh know, we just a carry grater, pot and water. Just carry pot and water. Mi can get water. But meat down deh? Yeah. We nah cook no meat. No, we nah cook. All di man deh cook, man. All di blood. Cocoa, potato, plant, ripe plant. So which day best day when yuh deh home? Why? Camp, we a go camp. Why? Why, no, every day, no, boy, it rough, yuh know. Second day. So yuh can't one day, one day go mek yuh poor right now. No, we a go, no, I'm a poor right now, but mi will pay yuh fi dat day. Pay who? How much yuh a pay? Wah yuh charge? Why yuh pay? 30,000 a day, yuh work. Yeah. Work we a go do over deh. Come and yuh go video. A gold we a go dig we. And yuh go seh, "Boy, this is real farm." And by time dat, di view weh yuh a go get, it a go come up to probably $1 million. And then yuh a go get 30 out of it. So mi a go get di million dollar one time. Coulda tek 5 year before dat video. 5 year? 1 million. One video. Alright, mi tek 10. But yuh a go get it three time. Three time? It better if yuh tek it 30 and tek it three time. No, what if a time I will get five, five, so if, alright. Oh, yuh get five, five. So yuh get it six time. Six time is better. Yeah. No problem. Three time. When we come in here, we don't get five. You understand? But you know mi a go get? Mi a go get 3,300. Yuh seh 3,300. Him nah split it right down, man. Yeah, no, chop it right. So no, man, $1,000 go buy a drink. But yuh nah go chop up it hard, yuh know. No, man, a three three. How much yuh rest? A di $1,000 buy a drink. Mi nuh live a foreign, mi mean. Less than $100. But mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know US money, mi nuh know. We nuh know US money, we nuh live America. That's why mi tell a man, mi nuh have nobody America, mi send man come give mi, yuh know. Put the tobacco in there. Just when mi give yuh, yuh have to tek. Yeah, weh yuh give mi, mi have to tek. Yeah. Mi nuh know US money, yuh know. Right now, yuh know, mi not even think about America still, yuh know, my youth. So we, and a seriously speaking, if we decide to come and farm pon di farm one day, we seh we nuh have to bring nothing. Nothing but di 30,000. Such as just di 30,000. Yeah, because mi have cassava, yuh know. No, we cassava a go on a beer we a go mek. Cassava eat, cassava nuh haffi use beer alone. Cassava nice when it boil. We a go carry beer. Wait, weh we a go come? Weh we a go have dat day deh? Musa? Yeah, Musa, yeah, cook all dem. Yuh want, yuh cook fi we? Yuh want something deh, right? So who a cook? Can't talk cook and mek video. We don't carry water crackers. Yuh want water crackers? We a bring some Excelsior cracker. Hey, Cat, we a bring some Excelsior crackers fi eat before di pot done cook. Yuh want some of dat? Yeah, man. 14 June now. Okay. How many people see me already? We are at 33 now. Mi nuh do drinking still pon mi deh pon my farm, yuh know. Mi nuh drink jelly wine, man. Yeah, but jelly, there's no. So we can't just drink jelly dat day. No, we remember this a while ago. No. A jelly we a drink dat day. No, and dem seh dem can't change. No, mi haffi carry beer, yuh know. When di 30 and dem seh dem can't change no money no over deh. So mi can't even get fi buy no. No, dem seh dem nuh have no money fi gi mi even if mi buy out, mi nah go gamble everything. So yuh can't gamble, so how much all dem put? Dem seh no money nuh deh inna di shop fi pay mi. How much yuh buy? Likkle bit of money. Carry beer, man. About 1,000 dollar. This year. This is a piece of level that we like. Yeah? We will find your money cold. Right, so we are gonna make some video. Anybody else can, anybody else can take it. Mi nah talk. Guarantee that. Dem seh dem pay out already 'cause di machine win no money no come. Believe me. Yuh can't put mi neck pon di block. Yuh can't get me one. Yeah. Yuh know di thing about it, when I go inna life? Yeah, it might, dem might win 1 o'clock. Yuh know seh this morning. 'Cause di mega. Number mega. My woman get up, yuh know. And my woman seh to mi, Wayne. No, mi have. Yuh know seh, yuh know seh mi get a picture. No, mek him roll, mi can't roll weed. Mi roll weed like 6 o'clock. Wayne, yuh know mi get a picture. Mi seh, but why weed dem still get mi ever weed, mi roll a one lighter, lighter. Yuh know seh no to mi, no cash. Wait. Mi get a vision seh Father God seh a 6 man strength yuh have, yuh know. Wait, no, man. 6 man strength. Yuh gi mi. And Wayne, no, man, mi nah cuss. Yuh go lose, yuh haffi tek di money and throw three part a yuh earning inna church or cook and gi mad people. If yuh a go lose it. Mek yuh know seh a nuff time mi go a work and a gi mi lunch, mi nuh have, and mi still haffi work. And nobody nuh gi mi none. Oh? 'Cause a mad people see mi out a road and beg mi a drink. Hold on now, hear wah now. Nuh bother think away. Buy some chicken and rice and cook it and mi video yuh. No. Get a vehicle. Hear mi now, and yuh get some box, box it up. Get a vehicle, which day yuh choose, and yuh go and gi di mad people dem. There. 'Cause yuh maintain yuh strength weh yuh have, yuh nuh know weh yuh ancestors. So, yuh will cook and gi dem, but mi nah partake inna it though. Mi gi yuh di money and yuh cook and gi dem. Dat mi seh yuh buy dem. Yuh don't even haffi gi mi yuh money. Just buy dem. Buy what? And yuh a go buy it. Mi nah no time fi dat, 'cause mi nuh must deh pon di road. And mi mek dem know seh this a weh yuh contribute to di mad people dem. So wi just box dem up. When mi go a church, mi throw my money. And carry yuh money. Yuh understand? Mi throw my money, mi do weh mi do. Do weh di vision seh. But she a go tell mi now seh God a go tek away mi strength. Who is she fi tell mi now God a go tek away my strength? Man, I just di blessing. She seh who God a go tek away mi strength? God nah tek away yuh. She seh Father God love mi because mi pray every day before mi go a my gully. Yuh seh lighter, miss? No, but then the ask when Hello, yuh seh lighter? Yes, sir. Hey, mi tell mi seh, Father God, mi pray every day before mi go a my, every morning mi get up, mi pray. Every night before mi go a my bed, mi pray. Yuh hear? Mi nuh bow to idol. A God mi believe inna. I pay yourself. Yeah. Yuh nuh haffi do weh di vision seh. No. Because that one there chips. Yuh do weh yuh Mi a prayer warrior, yuh know. Mi nuh know bout it. Mi can pray fi yuh. Fi wah? Fi better come. No, no. Pray fi yuhself. Tell him again, wait. Pray fi mi fi wah? Yeah, mek mi tell yuh something. Wah do mi? Mi a prayer warrior. Now because yuh see mi so. Wah do mi? Wah do mi? Nothing but cat. If yuh tell mi yuh need it and yuh want, mi can pray and it happen. People out deh weh want yuh prayer. Cat, a yuh want pray fi mi, a yuh my, then yuh just go and pray fi, brother. Go and pray fi mi then. Fi long life. Okay. Dat a pray fi mi have long life. Because mi pray fi dat too, yuh know, Cat. Yeah, yeah. And good health, yuh know. Just pray fi mi have long. Dat a weh mi a go do. Yeah. 'Cause mi and yuh a go through di trouble. Right now, Uncle, dat mi need. Thank you. And good health. Long life and more love. And good health. Yeah, yeah. Cat, dat a and yuh haffi tek care a yuh health, yuh know. Thank you. Thank you. Right. Thank you. And yuh haffi tek care a dat. So from yuh have life, yuh tek care a yuh health. Cat, yuh know seh mi nuh know what smoking is like? Yuh nuh have to. I don't know what smoking is like. Yuh know what drinking is like, though. No, because mi never drink fi drunk yet. Mi just drink. So mi go one Yuh never drink fi drunk, but drunk come. No, drunk nuh come. Yuh ever see mi drink and drunk yet? Yeah, yeah. Which part? A road. Which part? Which one a road? Party and get trouble. Which part? Mi nuh memba di place. Memba a whole heap a place weh deh and mi haffi hold yuh, yuh know. Hold who? Yuh. Fi what? What happened? Nuh fight. What happened? Memba good nuh, man. Cat, hear mi now. If yuh a go hold mi fight, dat a nuh drunk. A what? Fight a nuh drunk. When time yuh sober, yuh nah fight wid nobody. Cat, a man dry out. Dry out wid wah, him lick yuh? Oh, yuh mean if him lick mi? Yuh never see him lick mi? No. When dat man lick mi, yuh never see? No. So mi lick him? Mi never did deh. When Baller Man did a, yuh did a kill Baller Man. Give me a beer. Yeah. You want a So mi a di problem then? Three beer. Alright. A mi a di problem? Eh? A mi a di problem? You see? No, I didn't say that. Yuh haffi ignore things. Cat, yuh ever see mi go a road and go jump up and get trouble too? No, people just seh things and yuh waan fight. Wah dem seh? Mi never know, mi cyaan recall. Mi a go see when yuh waan fight and mi try stop yuh. Alright. What you doing? No reason fi yuh a fight and nobody nuh lick yuh. Oh. Yuh change away from dat now. You buy snacks? Yes, I got mi seh, yuh know. Alright. And long life last, yuh know. You got school from there? Nuh true yuh seh God if a man a fight yuh, yuh know. You got class from there? Yeah, mi nuh deh pon dem level. So yuh become Christian now and a go church and a serve di Lord. Mi a serve mi Lord. Yuh understand? But dat man seh di Lord never seh, di Lord never seh yuh cyaan sit down and have a drink.